Бу күн сиригэр ийэ-аҕа сылаас тапталыттан маппыт оҕо ахсаана хомойуох иһин сылтан сыл элбээн иһэр. Олох араас очурдарыгар оҕустаран оҕо иитэр бырааптара быһыллыбыт төннүбэттии күн сириттэн барбыт төрөппүттэр оҕолоро оҕо дьиэлэринэн тарҕанар дьылҕаналлар. Салгыы Бүлүүтээҕи корреспонденнарбыт. Бу күн сиригэр ийэ-аҕа сылаас тапталыттан маппыт оҕо ахсаана хомойуох иһин сылтан сыл элбээн иһэр. Олох араас учурдарыгар оҕустаран оҕо иитэр бырааптарыттан быһыллыбыт, төннүбэттии күн сириттэн баран да хаалбыт төрөппүттэр оҕолоро оҕо дьиэлэринэн тарҕаналлар. Көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору төрөппүт оҕолорун тэҥэ бүөбэйдээн, олох киэҥ аартыгар үктэннэрэр амарах санаалаах дьиэ кэргэттэр аҕыйаҕа суохтар. Ол курдук Бүлүү куоратын олохтоохторо Константиновтар түөрт төрөппүт оҕолорун таһынан сэттэ оҕону иитэ ылбыттар. Бастаан детдомтан биир оҕону ылбыппыт, кыыс оҕону. Онтон ол күһүнүгэр бу кыра уолу ылбыппыт Сашабытын. Онтон токуйдаан бараммыт приемная семья буолуоххайыҥ диэммит оҕолорбутун кытта сүбэлэһэн бараммыт. 12 сылга эчийдии бырааттыы Яшкиннары эмиэ оҕо дьиэтиттэн ылбыппыт. Сразу киирдилэр даҕаны мама, папа диэн киирэн бараллар. Дьокуускай куораттан кэлбит нуучча оҕолоро биир дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн иллээхтик, эйэлээхтик олох устун тэҥҥэ хардыылыыллар. Хас биирдии оҕо тус-туспа майгылааҕа биллэр. Онуоха төрөппүттэр барыларын тэҥҥэ тутан, интэриэстэринэн дьарыктарга сырытыннаран элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕо иитиитигэр ыарахаттары көрсүбэт. Я очень счастлива, что попала в эту семью. Мы живем дружно, играем, нас очень много. Я назвала приемных родителей на следующий день мама и папа. Бу оҕо үс оҕо киирэннэр бу соторутааҕыта хаҥа киирбиттэр. Ол иһин бу дьиэбитин эмиэ хаҥаттаан тохтуу сатыыбыт. Оҕолор оҕолорго били бэйэлэригэр маннык подгоннаан оҥоро сатыыбыт. Бүлүү улууһугар тоҕус ый түмүгүнэн 21 төрөппүт ийэ-аҕа быраабыттан быһылынна. Онтон бу Константиновтар курдук дьон баар буолан, олох ыарахаттарыгар түбэспит оҕо дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр дьолу биллэҕэ. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.